Moje intencje ci zinę, zielia orla kyta zbyszę. Ujła się z czywam te chociasta, syjesza omyja mała. Ja się nie śmiechu, gdzie tu pistałem, któryś następny rata. Ej, jest i na burzy rynda, chysi wienu bu masę. Od lekej odcinek, ej, lile, lekej już szacem. Ej! Ej, jest i na burzy rynda, chysi wienu bu masę. Od cukaj moli, lekej oli, lekej już szacem. Barsda evet işleme barsda yakışma. Çünkü terbiyeyiz her telefon turu bir daha bulsanız. Min parayım öyle bizimde. Şimdi biz uylağın dedik sizden bile vergeler sülyaşıp şu ay trip engeme kurga. Şimdi hazır kuvvetle en güzeli. Kışla uğraşlar bile deyip şunda uzak zik zirek kılçam sazıla. Tahir bizden bile. Bunda tavuş rejissörümüz Adel bizden gitarda. Hem super mega trubач Александр! Александр, сыграй что-нибудь, пока я буду болтать, пока вот идет прямой эфир, вот они, вот Бизрахмет. Все, все, связь налажена, бизнес на курен, я всех вижу. Все, это как скитекника, еще черт, подрослар. Желтамас! Yumuşak bir sırla bile olmuyor. Minik bir sızanlar için.
Şimdi kalan olsa Ezrek Ezrek yine bayan özürlük gitti. Bayan özürlük gitti. O bir korkunç şey olayı hazır bizi alacağız da konsertimizde o kadar var. Devam ederiz. Так, жырлыйбыз. Алғадағы қадырлысар, неге жырлар іштесіңіз келгеніңізді? Яғызығыз, біз барысында көреміз, барысында мен іштем. Сама көре, күтәбіз, күтәбіз. Бұйтын, үйрәті шай бір пәкін. Sing the song,
de... Bayağı da gitmem var canım. Yoruyor bir Hazır yine, hazır bir zaman iki işler okuyuşalım. Yine kadar hızlar, özellikle pauza yazıp. Biz soruşturgan idik. Nindi jırlar başkar ettik. Мен сізіне көрем, мен сізіне ешетем. Мені мұнда тағы бір телефон бар, шоу көре бірді бір шылмағыз. Білесі мен де жер-жерлісі келе. Яңағына, мен бәқтілі дегендер, вообще супер әлметтен әлметлер, бейзу рахмет сізге, бейзу рахмет алқышларыңыз үшін, вам дайрет много-много цветов, ребята, мені сізге көпше шекілер көлі кетелер. Білесі мен, әдек зәрі мені, Күттен түгілгіне жазылған абызый жарын сізге тағзым тәскелі. Енді көп жырларының авторы Ринат Ғалиаскар, қағаз зұр сәлем, қараса бізіне. Енді Айваз дұстыма жазылған еді бұл жыр, туына дейді, шыма көре. Шын дұстарға бағышлап жарысын келі. Бейз рахмат, Александр, Адель, Тахир, мен Ильнас Гарипов, біздің администратымыз, Люция, біздің шүріп тұра әйе. Енді қадырлыстар жазығыз, мен сізді көрем. Бейз рахмат. Мұндай шешеклеріңіз үшін. Шоу бірі білесі мә, шушы қазір бұл шоу үлішінде, аласын келе гитара. Хам гитараға... Абзи деген жырлар тематиксін дауым етеп. Әйдек зәлі... Бүтін әйбір торала қалар ұлыслар. Бүтін әйбір торала. Шоу бірі бірді... Көп нәрселерді ғау өйтерсіз, шын кейі тұр үйтпір. Мұнда бек қотлауылы технике бірау күшіре, мен мұндан қорайым. Білесім, біздің білен әлі тотар штаб, біздің білен бір реттен. Енді Аллаға жаға келгенде, ол енді ең яқын дұстым, енді қызлар жағашына көр есі болған дұстым, зұр дұстым. Илмаға ұшыға бұқа бағышылым. Абзиға деп атала, Ринат Ғалиаскар сөздері, менің күй, әдек зәрі тама біте келі. Ек өреші, сүйлеп жібір, өзіп келер мен дұрысы яшамадың дейін нұтсу тілер мен жерден ахиретке табы яратымы ара татынмақтан ябышылар ойлардан яна нешек алда тұрып яна ерте кеткенлер ұсымыз тұрашырақтан кімні кетелер Нешек анда тұрып яда, ерте кеткенлер Айсабыз тұрашырында, кімді өтелер Мелен ең ұзын, сыра көбірі Арсен тұздан да еманы, дәм ұттыдыны Үшмақта Нешек онда
سبايس راشي رد جبنه كتلان وي سبايس راشي رد جبنه كتلان Şimdi biz gitarına bir eylere paydır, ustalar olsunlar. Şimdi Allah'a şarkılarımızla devam edelim. Şimdi bilesin mi, hazır şarkısın bile, öyle gitar ayıp ara türkümden bana bu yakın bir itip berilgen şarkı, bu da olsa Ebugen senin toy. Ол да болса, күн ауылы кие, күн ауылы татар, алып жария алышмасаң, бергеліп,
Жырлап карай гал өзүң. Кетегиз. Мен